Захотелось голодранке мясо съесть, запить сметанкой. Один миг, и план готовый. Держись, кум мой, безголовый. Лишь придумала, и вот речь толкает полиглот. Здравствуй, проше и мерси, я приехал на такси. А лиса ему в ответ: рыцарь мой, ты солнце свет. Волк в ответ лишь прорычал: да-да-да, я это знал. Не услышав комплимент, голодранка гоп в кювет. Хвост откинула, лежит, глаз прищурила, глядит. Умираю, мясо, чаю и сметаны я хочу. Волк помчался со всех ног, мигом сбегал в хуторок и принес сметаны, чая, мясо печки голодрая. Ешь все, чаем запивай, лишь живы, не умирай. Я готов тебе, царица, весь свой век служить, горы мяса разной птицы каждый день носить. Будешь жить, красавица, в прекрасной избе. Жизнь великолепную подарю тебе. Мыши над котом смеются. Ну, толстяк, бока трясутся, ног не видит пред собой, неуклюжий весь такой. Нам не страшен теперь кот, нас уж он не стережет. Не боимся мы кота, кот сплошная дремота. Слушал кот, пыхтел, сопел, вдруг вскочил, рассвирепел. Прыгнул, словно камень кинул, щи в кастрюле опрокинул. Мышки те не растерялись и по норкам разбежались. Смотрят, клоун-кот сидит, щами полностью облит. Он рассвирепел, ворчит, шубка мокрая висит. И картошка на глазах, и капуста на ушах. Вдруг он слышит хохот с нор. Ой, какой, какой позор! Жирным быть – это беда, не годится никуда. Слово я себе даю, меньше ем и меньше сплю. Больше буду шевелиться, прыгать, бегать и резвиться. Жу-жу-жу, зыщить жучок, хоче лягти на бочок. Та бочок кругленький, бо жучок товстенький. Так і сяк жучок вертівся, набік ліг і знов скотився. Де ж, ну де ж у мене боки? Ще й глузують он сороки, і без них проблема є, худішати не дає. Часто відкриваю рота, їсти дуже вже охота. Ось такий жучок ні в року, не знайде, де в нього боки, а худішати не хоче, їсть багато і ще хоче. Взяв у брата чобітки, міряю на ніжки. Чобітки дуже великі, не підходять трішки. Нехай підростуть вони, а я зачекаю. Буду тоді приміряти, часу я ще маю. Час пройшов, а я й забув про свої чоботи. Взяв, приміряв, вже малі, ось такі клопоти. Очень радосний осел резво пригал через ствол. Друг за пенин зацепился, кубарем во враг скатился. За ослом две обезьянки вслед скакали через банки. Банки грохотали, обезьянки хохотали. А за ними шагал слон, нес бревно полторы тон. Ему не было преград ни вперед и ни назад. За слоном и кот-герой нос задрал и хвост трубой. Зацепился за ужа, наступил на ежа. Резко прыгнул без оглядки, засверкали его пятки. Звери за слоном бегом, марафон, не отстаем. На пути в них белки-детки, с ветки прыгает на ветку. Одна белка так вертелась, на кота с разгона вселась. Бедный, бедный ты наш кот, тебе снова не везет. От ежа тебе достало, только шишки не хватало. Нос распух и глаз подбит. Что за чудище стоит? Звери страшно испугались, по кустам все разбежались. Впереди большущий пень, а на нем сидит олень. На ветвистых на рогах весь он в сладких пирогах. Пироги пекут соседки, куропатки две на сетке. Всех соседей угощает, благодарность принимает. А вот крошечка енот, нос он свой везде сует. Плохо птицы гнезда вьют, некрасиво так поют. Звери вышли на зарядку, стали вновь не по порядку.
Рак ползет, опять беда, сам не ведая куда. Быстро роют норы лисы, неприветливы так крысы. Сам же скуп, ленив и зол, не енот, а балабол. Вот валежник у дороги, мишка вылез из берлоги, весь взлохмаченный такой, причешись, лицо умой. Разве можно так ходить и зверей вокруг смешить? Не хочу себя чесать, где, скажи, прислугу взять? У меня ведь есть финансы, а не хватит петь романсы. Я ей буду за работу поработать, есть охота. Объявление напишу, на работу приглашу. Будет мед, варенье, чай, приходи, не огорчай. Сам работать я ленюсь, я в крутые запишусь. Для крутых везде дорога и охрана у порога. Жизнь вареник и сметане прожигает уйму мани. Не работай, отдыхай, для них жизнь сплошной ведерай. А работать или нет, вам самим решать. А я пойду у берлогу, буду дальше спать. Я малюсенький жучок, в компании новичок. Я летать не научился, поднялся и вновь свалился. А я взрослый барсук, знаток всех лесных наук. Научу я рыть нору, собирайтесь поутру. А я умный бобер, мне не нужен топор. Пилы тоже не нужны, зубы острые важны. А я серый волчок, в компании старичок. Счет курятникам я знаю, курей часто навещаю. А я черепаха, я и повар, я и пряха. Я стряпуха, я швея, только медленная. А я хитрая лисичка, я обманывать умею. Волка серого в трещота обмануть всегда сумею. А я шустрый щенок, ловко прыгнул на порог. Лаял, ворчал и пыхтел, косточку впервые ел. Ну, мо діти, швидше з хати, грядку будемо сажати, де сидить на сонці кися, посадимо полуницю, а он там побіля тину ми посадимо ожину, далі, де гребеться квочка, будуть малини рядочки, а смородини кущі посадимо під дощі. На сьогодні, мабуть, досить, ручки відпочити просять. На свете есть чудесная волшебная страна, и сказками, и песнями наполнена она. Страна чудес и волшебства, добро там побеждает. Там чудеса творят везде и песни распевает. Там в 39-м царстве у папы короля жила дочурка-фея, волшебницей была. Фея была единственной дочуркой короля, пустыни превращала в цветущие поля. Она дарила солнце и сеяла добро, и камень превращала в злато серебро. Выросли на грядці цибулі рядочки, поряд з ними редька вигнала листочки. Земельку гарно рихлили, добре поливали. Коли овочі виросли, ворогами стали. Нахваляє себе редька, я корисна дуже, ти цибуля. Так собі, мовила байдуже. Суперечку розсіяли, за чуби беруться, і ніяк по-мирному вже не розійдуться. В суперечку втрутилася гарна жовта диня. На городі лиш вона справжня господиня. Перестаньте вам, кажу я, за чуби тягатися, бо обоє ви корисні, легко здогадатися. Нахваляла себе дуже білочка маленька. Я красива, бо у мене хвостичок пухкенький. Красивіша я від тебе, мовила середня. Бо на вушках у мене китички кумедні. Ось найстарша виглядає з-під пухкого листу. Я найкраща, бо у мене шубка шовковиста. Тут і мама втрутилася, не треба хвалитися. Краще бути скромною і старанно вчитися. Мама білочка навчала, хай це кожна знає. Хвастунів ніхто не любить і не поважає.
Жила мишка у копиці, дуже вже маленька, сама сіра, хвостик довгий, а очі чорненькі. Мишка була дуже жвава, бігала швиденько, все носила до копиці колоски повненькі. В тій копиці колосків урожай багатий, можна було навіть мишці вже й не працювати. Та така вже вродилася вона працьовита, і хвилинки не посидить, буде щось робити. Вона знає дуже добре, щоб достаток мати, треба бути старанною, добре працювати, щоб зерна усім хватило, мені, і матусі, і сусідці хворій мишці, з нею поділюся. Будуть малі миші з мене гарний приклад брати, а дорослі миші будуть мене шанувати. Там в лісу лісічка рижая жила, хвостиком пушистим стежечки мила. Хвостик, хвостик мой пушистий, ти моя метелка, я устану подметать, отдохну под елкой. Заметала стежки, прятала следы, себя ограждала она от беды. Подметаю целый день, плакаться не смею, меня мама научила, и я не жалею. Цап тихесенько іде, лісом, полем він бреде, їсть травичку, їсть горох, зачепився за гілку, ох, зачепився бородою, а йшов він за водою. Ме і ме він галасує, може хтось його почує, вовк почув, почав скакати, буде чим поласувати, і чим дужче побіг до цапа, буде знати старий шкапа, як ходити за водою і чіплятись бородою. План у голові малює, враз кістки він порахує, і нарешті м'ясцем свіжим голод свій тепер вгамує. Вовк думками вже радіє, цап побачив, серце мліє, треба швидше дьору дати, я не хочу м'ясом стати. І чкурнув той цап щосили, аж дерева затремтіли. Вовк з думками залишився, і голодний спать вмостився. На долоні прямо з неба зіронька упала. Вона летіла так швидко, ледве я впіймала. І в кімнаті загорілось сяйво променисте. Це немов би у долонях бусинка знемиста. І лежить вона в долонях, зігріває тіло. А чому ж це ти до мене з неба прилетіла? Я почула, як ти з братом вчора говорила, і у нього ліхтарика ти собі просила. Я прокинулась одразу, де ж це все поділося? Та це ж сон прийшов до мене, це мені наснилося. Сьогодні 5 лет вот уже, как ти появилась на світ, Настюшка моя золотая, дороже, чим ти, в мірі нет. Ти солнышко ясное в небе, ти світ лучезарний в окошке, ти радость моя неземная, люблю я тебя, моя крошка. Желаю всегда быть здоровой, расти, быть красивой собою, быть очень счастливой и умной, чтоб все восхищались тобою. И нам, чтобы радость несла ты, красавица наша отрада, ты мир озаряешь собою, нам лучшего счастья не надо. Я нежно тебя обнимаю, и щечки ста раз я целую, ты радость моя неземная. Тебя очень сильно люблю я. Люблю твои карие глазки, твой носик и маленькие ушки. Так будь же всегда самой лучшей, моя Настасейка, Настюшка.